eks see kõhutunne käib ju kaasas , eks ole , et kui sa hakkad Exceli tabelit tegema , siis sa teed seda Exceli tabelit lähtudes mingist nagu kõhutundest , eks ole , et seal on niisugune nullhüpotees , eks ole , mis ongi tegelikult nagu see kõhutunde väljend , eks . ja siis sa hakkad seda nagu numbritesse laduma , eks ole , et kuidas see võiks nagu välja näha siis nagu lõplikul kasumiandel , eks . et Excelit ei maksa muidugi ignoreerida , eks ole . Excelis on tõde. Aga eks kogu see nagu turu liikumise ennustamine on ju kõhutunne , eks ole , et ega noh , on olemas selliseid nagu loovaid strateegiaid , eks ole , et kui nagu vaatad nagu CV Online'i , eks ole , et see on nagu loov strateegia siinsetel turgudel kiiresti laiali jooksmine , regionaalse haarde tekitamine , eks ole . Ja siis sul on kopeerivad strateegiad , et kui me vaatame elektroonikamaailmast , eks ole , kuidas Samsung tuli , eks ole , et Samsungil polnud ühtegi patenti , Sonyl ja Philipsil oli nagu 95% kõikidest audio-video patentidest olid nende käes , eks ole , ja nüüd kui sa vaatad nagu positsioneeringut turul , eks ole , et siis Samsung on Sony ja Philipsiga ühel pulgal täiesti , eks ole . Nad võtsidki nagu selle plaani , eks ole , et nad ostavad patendid sisse , nad positsioneerivad , eks ole , tooted ja disainivad nad , eks ole , ja siis nägid kiire kopeerimise strateegia tõi nagu edu , samuti ka CV Keskus siin Eestis , eks ole , mis on ka suhteliselt edukas olnud , et ta lihtsalt võttis eesmärgi kopeerida olemasolevat tegijad turul , eks ole , ja see on nagu niisugune suhteliselt nagu lollikindel strateegia , eks ole , et sa võtad nagu turuliidri , liiatigi kui nagu domineerib turuliider ja seal väga suurt konkurentsi ei ole , eks ole , sa hakkad seda kopeerima ja lolli järjekindlusega mingisugusel hetkel sul asi nagu õnnestub , eks . Eks , et seal on nagu kõhutunne just see , et noh , millist teenust , millist toodet nagu hakata kopeerima , eks , et ikka läheb kõhutunnet vaja , eks ole . Aga siis , kui sa nagu usaldad seda , kes nagu ees läheb , seda turuliidrit , eks ole , et siis tema järgi liikudes on võimalik tasapisi nagu hoog üles võtta ja võib-olla ka mingil hetkel nagu mööda liikuda , eks ole . Et kui nüüd vaadata nagu sellist nagu innovatsiooni ja strateegia valikut , eks ole , et siis väga palju edukaid ettevõtteid Eestis ongi puhtalt tehtud niisugune nagu innovatsiooni kopeerimise baasil . Ja seal ei olegi vaja nagu väga palju nagu kõhutunnet , eks ole , et seal lihtsalt nagu hakkad analüüsima , vaatad , et missuguste marginaalidega ettevõtted turul tegutsevad , eks ole , käid läbi aastaaruanded , eks ole , ja siis vaatad , et kuhu nad on oma tootmise püsti pannud , eks ole , vaatad nagu niisugune sisendressursi ära , eks ole . Ma ei tea , mis see võib olla , mingisugune niisugune , ma ei tea , jõusöödatehas , eks ole . Et vaatad , et kus veel ei ole jõusöödatehast , et võimalikult väike transpordikulu oleks , eks ole , ja kus on nagu kliendid on nagu lähedal , eks ole , ja siis vaatad , kuidas suuremad jõusöödatehased nagu toimivad , eks ole , et käid seal paar korda nagu luurel , eks ole , teed selle ära ja noh , ma ei tea , lood nagu sellise visiooni endale ja seal nagu kõhutunnet väga palju ei olegi , et seal see on nagu puhas niisugune mõtlemisülesanne , võtta sektor , mis on head kasumimarginaalidega , mida toetavad makrotrendid , eks . Ja siis hakata seda nagu ellu viima . Selliste strateegiate puhul , eks ole , on niisugune nagu niisugune loll järjekindlus on hästi-hästi oluline . Et sa nagu hambad ristis lähed ka siis , kui on raske , ikka lähed , eks ole . Kas sul on seda olnud , et Excel näitab ühte , kas sa siiski arvad , et tuleks teisiti otsustada ? Jah , ja tavaliselt on Excelil õigus olnud mitte miski ei saa nagu ratsionaalse mõistuse vastu no, . võid mulle näite ka tuua mõnest veast . kas need Moskvat , Londonit võib veaks nimetada või tuli see läbi teha lihtsalt ? seal oli jah , Excel näitas , eks ole , sellist noh , mis on just nagu selliste nagu suurte sammude probleemistik on see kulubaas ja kapitaliseeritus , eks ole , et me nägime Excelist ära , et seal tõttu on nagu viga , et see , mida nad tootma hakkavad , esialgu , eks ole , nagu kassapõhiselt ei too veel nagu positiivset rahavoogu , eks . aga tulevik oli väga helge , eks ole , kui sa vaatad nagu sellist nagu keskmist paigutustasu , eks ole , ja seda töömahtu , mis selleks on vaja ja võimalust ka osa tagatoa töödest ära teha mujal , eks ole , et sa ei pea nagu kallimas lokatsioonis tegema kõiki töid , eks ole , et nagu niisugune nagu efektiivse toimimise mudel oli olemas . aga me teadsime , et seal on nagu isikute risk , eks , et kas isikud jäävad toimima sellistena , nagu nad on plaanitud . ja see oli nagu niisugune nagu õhukene jää ja meie jaoks nagu niisugune nagu pisut nagu loto mängimine ka , eks , sest ta baseerus nagu ühel-kahel isikul nende edukusel .
ja noh, teadustasime seda riski, aga ütlesime, noh, meie ei tule neid toime selle riski haldamisega. Ja lõppkokkuvõttes tuligi välja, et nagu Excelil oli õigus, eks ole, et kui ikkagi, nagu risk on suur ja esialgselt nagu rahavoogude kasumi ja kasumiplaani nagu numbrid nagu väga nagu soodsad ei ole, eks ole, et siis ei maksa nagu suurt riski võtta nagu pikaajalise suure strateegia elluviimiseks, kui see pole korralikult kapitaliseeritud.